Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Hello Prince. Kosonlo, pini nangtum isi video mane ipi abang vanpilo. Labang ke mane koson ho, funny video lo, sad video yo lason, video, short video kebonai. Lasi netum tame first nangthekthip pen nang, lasi kadokave tame ma langno langme puta comment along nangthan non de. Lapen lason video bonai tame puta me comment along nangthan non, kate WhatsApp along me nangthan non. Lasi ne channel nonsi kimi lang pen subscribe non. Nonsi 100 up chetan vedang, lasi 1K paling hantang tangte nangtum tame share non, non pen lasi 1K paling subscribe nang de. Lasi video pangcheng pen de, te start pen nang. Alangli men ke Thangsing Bey, alangli ke inut thek muchot re muchot abang lo. Lapen bang aphan sitame bidi kethan unver abang lo. Alangli men ke Angsong Ronghang, alangli ke dampik lapen kesung ahut kerapdunver abangphu lo. Alangli men ke Bishnu Rongphar, alangli ke kelunei mate mo vangvenei abangphu lo. Labang kethom pen kelunei aphan arloso chongthedet, lasi koson ma si video abang pangcheng nang. Pon chekak dak kana ne han. Pachulot pu ne dodelo ne ke. Ne. Oi, cholo nang, eso nang. Chekak dak. Polo chekak dak. Abang te luko ko. Abi F do pulo di kam na jing jinang bukan. Nephan ne abi pusne puke. Anke alang si Facebook along, WhatsApp along ta alang ke ta single puke. Puke single ho pen ko ne arjudetlo. Nang chekak dak lo. Neke chepachilot pu neke. Sore claim nang ni card nang sore. Jo, lasi langtha, Facebook, WhatsApp along single pu post very pu lason lo. Nature po ba ahok kin kok lo, non ba arloso abang BF dokok tho. Non ba labang ke suicide aphansi mathalo. Nele vang bison de chaso velo em hang chalang. Nung lasi Facebook, WhatsApp along single pu post ver var nang ta. Oi, kupol karang ya? Kupol kan telak ya? Wala non hure Facebook, WhatsApp along ya. Single pu post pre tima la ni ko ba ahok kin kok lo. Arloso chorjudetlo. Non ya chorjudet pute, pasang ko bang ya, BF abi pu he. Non aphi dang ya dokok lo ama. Latum che break up dak lo, lasi ni ko bang ya lo. Ai ko, non ahut ke ekdom lapu Facebook ajo single pu, WhatsApp ajo single pu, post post lahai bisas dunri, lahai ke ekdom akeme kiri atum, keplang, keplang pinso kiri, poisa, DSLR, KTM tho, lahai kiri atum, itum son son keduk atum son son kelongle lahai ke, lasi lahai atum aphan ke ahok matha dunri. Lake lalo jopo. Lasi lo, ne ta dam lang, te pu nang dam tha. Oi, dei. Lang tiko lang ta, ready. Ready, one, two, three. Sama. Roll. Oi, cholo nang eh. Klop chak la. Klop philo, klop philo.